Ano yan, Jay? Nga? Walang dyan. At yun naman pasapit. Hala, hala. Ano yan? Ako na. Hawak mo. Ibang ka lang. Bakit ibang karet ang kaya ko lang? Hala, hala. Ano yan? Oo. Oo, hala, hala, tatakas. Hawak mo. Bebe ko yung bumbuna na. Lo, purinan tanlan eh. Ano yan, bebe? Oh, oh, sisiw? Sisiw? Purinan tanlan eh. Eh.